どうも、おもちゃんです。今日もよろしくお願いします。今日はスピーキング力が上がる英語の熟語で、I like to を使った便利なフレーズが身につきますので、最後まで一緒に頑張っていきましょう。最短で上達できるコツは、頭で覚えないで口に覚えさせる。それをするためには、聞いたら声に出す。これが重要になりますので、ぜひやってください。I like to 〇〇というのは、〇〇が好きだ。そして、 まるまるがしたいこの二つの意味がありますそれでは始めましょう一人で買い物に行くのが好きだわ。英語で I like to go shopping 〇〇一人でっていうのは alone を使います alone っていうのは一人ですね一人で買い物に行くのが好きだわ。英語で I like to go shopping alone リピートしてみましょう 他に by myself っていうのもあります。by myself っていうのも自分一人でっていう意味になります。一人で買い物に行くのが好きだは英語で I like to go shopping by myself リピートしてみましょう。I like to go shopping alone 次は見ないでリピートしてみましょう。I like to go shopping by myself リピートしてみましょう。 あなたのことをもっと知りたいは英語で I like to ○○ about you. About you っていうのはあなたのことですね。もっと知りたいっていうのは k No w More を使います。k No w More っていうのはもっと知るっていう意味です。あなたのことをもっと知りたいは英語で I like to know more to about you I like to know more about you. 週末は家族と一緒に時間を過ごすのが好きです。は英語で。I like to 丸々 with my family on weekends.On weekends っていうのは週末に。With my family っていうのは家族と。ですね時間を過ごすっていうのは spend time と言います。spend time っていうのは時間を過ごす。週末は家族と一緒に時間を過ごすのが好きです。は英語で。I like to spend time with my family on weekends. I like to spend time with my family on weekends. 先にビールを飲んで、それからワインか日本酒を飲むのが好きです。は英語で。I like to drink beer 丸々、and then wine or Japanese sake. まず I like to drink beer っていうのはビールを飲むのが好きですね。その後に、and then っていうのはそれからです。ワイン or Japanese sake っていうのはワインか日本酒。先にっていうのは first を使います。first っていうのは先にとかはじめ、最初このような意味になります。先にビールを飲んでそれからワインか日本酒を飲むのが好きです。は英語で I like to drink beer first and then wine or Japanese sakeI like to drink beer first and then wine or Japanese sake 暇な時間に読書するのが好きですは英語で I like to read books in my 丸々ヒマ時間というのは free time と言います free time というのは暇な時間または自由時間のことを言います暇な時間に読書するのが好きですは英語で I like to read books in my free time books read free to my I like to read books in my free time 週末に友達と遊ぶのが好きですは英語で I like to まる with my friends on weekends.on weekends っていうのは週末に with my friends っていうのは友達と遊ぶはプレイではなくて hang out を使います hang out っていうのは遊ぶ、過ごす、集まる、するこのような意味があります週末に友達と遊ぶのが好きですは英語で I like to hang out with my friends on weekends I like to hang out with my friends on weekends. 家の近くの公園でジョギングをしに行くのが好きです。は英語で。I like to go jogging at the park, 丸々。家の近くというのは near my house. と言います Near my house というのは家の近くですね。でここで今回使っているのが at the park. これは公園でって意味ですけど、アッ p パークとイン p パークって2つあるんですけど、言い方がどっちを使っても基本は同じです。ちょっと見てみましょう。イン p パークっていうのは公園の中でとか公園の中にって意味になりまして、アッ p パークっていうのは公園で、また公園にって意味なので、ニュアンスとしてもそんなに変わるようなものではないので、どちらを使っても OK です。家の近くの公園でジョギングをしに行くのが好きですは英語で。 I like to go jogging at the park near my house. きょうもこれで以上となります。ぜひ頑張ってください。それでは、アリオス